au fil de l'âme, ne plus être qu'une âme au cristal aplani, où le ciel propagea ses calmes influences, et, transposant en soi des sons et des nuances, mêlait à leur reflet une part d'infini. Douceur, c'est tout à coup une plainte de flûte qui dans cet eau de notre âme se répercute, l'âme heurt une fumée ayant des bleus dansants. Ici chemine un bruit de cloche qui pénètre avec un glissement de béguine ou de prêtre et mon âme s'emplit des roses que je sens. Au fil de l'âme flotte un chant d'épithalame puis je reflète un pont de boue sur des bruits d'eau et des lampes parmi les neiges des rideaux. Que de reflets divers mirés au fil de l'âme. Mais n'est-ce pas trop peu? N'est-ce pas anormal qu'aucun homme ne soit arrivé de la ville pour ajouter sa part de mirage amical aux choses en reflet dans notre âme tranquille? Nulle présence humaine et nul visage au fil, cette âme qui n'a reflété que des cloches. Ah, sentir tout à coup la tiédeur d'un profil. Des yeux posés sur soi, des lèvres vraiment proches. Fraternelle pitié ne passant dans le soir. Par qui l'on n'est plus seul? Par qui vit le miroir?